Tere tulemast, alustab Tali õnnelikuse podcast. Minu nimi on Tali ja tervitan sind siit Avangu coachingu keskusest, kus siis on mõnnad ruumid nii üks ühele teraapiatöödeks, podcasti salvestuseks, kes iganes mida siin teha tahab, kus on mõnna ilus, tõeliselt ilus suur ruum ka sellisteks suuremateks üritusteks, koosviibimisteks, koolitusteks, aga on ka co-working space, kus siis kõik lauad on tegelikult täis, aga no mine tea, igal juhul. Avang.ee on siis see aadress, mida sa tahad külastada, kui sa tahad saada sellest väga ilusest uuest keskusest siin Telliskivis täpsemalt teada. Oma podcastis räägin ma siin juba üle 4 aasta ja üle 100 saate, siis erinevate inimestega, huvitavate inimestega, huvitavatel teemadel on erinevad teemalood, on erinevad persoonilood ja siis on need kaks lähtepunkti just kokku põiminud siis erinevad nagu kolmandat stiili lugudeks. Ja eesmärgiga siis tõsta teadlikkust, suurendada õnnelikkust ja anda siis impulse, teadmisi, inspiratsiooni, jagada kogemusi, küsida huvitavad küsimusi ja mõtiskleda siis erinevatel sellistel teemadel, mis siis on olulised sellel inimeseks olemise teekonnal ja selle üleüldise rahulolu suurendamisel, mis siis teisi sõnu minu jaoks tähendabki sellist õnnelikust, sellist päris õnnelikust, sisemist rahulolu ja sisemist õnnelikust. Täna on minu saate külaliseks Kristo Peterson ja Kristo on, ma arvan, üks Eesti juhtivamatest spetsialistidest sellise praegu väga kulutulena leviva valdkonnas, ehk siis tehisintellekt, AI. Kristo on siis turundusekspert, on ettevõtja ja AI koolitaja. Tere tulemast saatesse, Kristo. Mul on siiralt hea meel siin olla. Sina oled, et kuigi see AI ja kõik see tehisintellekt ja kõik see on just nimelt siis nii-öelda AI ja võib-olla siis eesotsas selle ChatGPT-ga minu maailmas näemalt või selles kõdes, kui palju mina tean, on oma revolutsiooni teinud ju napilt juke 1,5 aastat alles, siis tegelikult sina oled tehisintellektiga kokku puutunud juba peaaegu 10 aastat. Aastal 2015 läksid sa Silicon Valleys just nimelt tehisintellekti valdkonna startupi tegema ja miks ma julgesin öelda, et mulle tundub, et sa oled Eesti üks eesrindlikemastest ekspertidest antud hetkel selle teemaga, kuna mis ütlesid, et 1,5 aasta jooksul 1200 tunni jagu oled sa pannud oma tähelepanu fookust õpinguid selle AI valdkonnale lisaks siis kogu sinu eelnevatele kogemustele. Kas sa tunned ennast AI ekspertina? Faktid on nagu ühed asjad. Ma loetlesin siin hetkel fakte, kõike, mis sa oled teinud, kus sa oled olnud, kõik nagu väga ja see on ainult nagu kübeke nendest faktidest, mis sa oled teinud, kus sa oled olnud ja mida kõike sa oled teinud. Aga kas sa tunned, et see tiitel, et sa oled üks tugevamatest ekspertidest Eestis tänasel päeval, kui me räägime praegusest hetkest AI valdkonnas, kas sa tunned, et sa kannad seda ka, et kas sa usud seda ise ka hinges? See on hea küsimus, et pikalt ma märkasin, et see AI valdkond muutub ja siis areneb nii kiiresti, et sellega igapäevaselt ka olles tehes tööd, väga keeruline oli endas seda nagu identifitseerida, et ma olen selle siis ekspert. Aga nüüd ma ütleks küll, et viimasel poolel aastal on see nagu kindlustunne ennast samu-samult hakanud suuremaks ka siis hakanud ehitama. Ja mulle endale on nagu peamiseks nagu tagasisideks see, et kui nii-öelda AI valdkonnas on väga palju sellest ka haipi. Ja et see on olnud minu üks suur nagu uudisimu nii-öelda selle protsessi käigus, et nüüd siis selle viimase 1,5 aasta käigus saad aru, mis on see,
mis kuulub nii-öelda suure haibi alla ja mis on see, millest on ka päriselt väga palju väärtust ja palju kasu. Ja olles nagu sellele niiviisi siis ka lähenenud, et just nimelt tehes ettevõtetega igapäevaselt koostööd, kuidas AI-d parimalt on võimalik nende turunduseks, müügiks, ärikasuks hakata rakendama. Ja minu jaoks see tagasiside, et me näeme, et nagu olulised eesmärgid nagu liiguvad lähemale ja meil õnnestub nii-öelda teha asju efektiivsemalt nii-öelda ja seatud mõõdikud nagu hoogsalt suurenevad selliste siis AI taktikatega kasutamise kaudu, on andnud mulle küll seda kindlust, et see, millega ma tegelen ja mis moodi ma seda teen, et sellele võib täitsa viidata, et on ehitatud teatav siis ekspertiis. Aga, sest et tihti peale see need on nagu oma vahel minu mõelest, vähemalt mina olen märganud, et see on tihti peale vastuolus, kuidas teised meid näevad versus kuidas ma ise ennast näen. Jah, aga et see on oluline, et ja seal tihti peale tuleb see, et me võime hullult head olla oma asjad, mida me teeme, aga kui me ei suuda näiteks mingit tagasisidet kiitust või tunnustust vastu võtta, et siis me ise hoiame ennast väiksena. Et selles mõttes mul tekis siin tutvustades küsimus, et kas sa ise näed ennast ka nii suurena, aga tore kuulda, et see on nii-öelda ownid oma ekspertiisi. Jaa, nii võib-olla. Räägi mulle natukene endast. Kuidas sa oled jõudnud siia, kus sa oled jõudnud? Mis on need sellised milestoneid või mis on su, ma ei tea, elulugu lühidalt? Ma märkan, et mul on olnud omane terve siis elu hästi sellise suur ja siis avar uudishimu. Ja see on mind väga põnevale teekonnale viinud, et kui ma olin 6-aastane, siis ma ehitasin sellistest erinevatest arvutikomponentidest, mis mul oli koju toonud siis isa, ehitasin kokku enda siis arvuti. Ja kuskil seal 78-aselt hakkasin nii-öelda õppima siis, et kuidas käib ka tehniline siis arendus, et kuidas arvutis teha ka koodi. Ja 7-8-aastaselt? Jah, tegin oma sellise esmase programmi siis valmis, aga see oli hästi algeline. But still! See oli mulle huvitav pilguheit sellises tehnoloogia maailma, et sealt kuidagi sai suur uudisimu alguse tehnoloogiaga seonduvalt. Ja siis niimoodi põhikooli käigus ma väga nautisin võimalust, minu pere kolis siis elama maale. See tõi minu ellu hästi looduslähedase siis elu, et minu igapäeva ülesanded hõlmasid loomadest hoolitsemist ja me vaatlesime ka linde ja uurisime nende liikumist ja nende rändamist. Ühel hetkel põhikooli lõpus tuli selline suur õpilasaktivism, mis minu maailma hakkas hästi palju ka täitma. Ja siis tegutsemine erinevates noorte organisatsioonides ja õpilasorganisatsioonides ja ühel hetkel Eesti üks suurimaid MTÜ-sid, Eesti õpilase esindustega liit oli asjalood läksid nii, et kuidagi otsustati mind panna sinna ka siis esimeheks nii-öelda ja see oli minu jaoks väga suur vastutus ja võimalus, et siis kuidas nii-öelda tegeleda sellise kogu õppija keskse sellise haridussüsteemi siis loomisega. Ja see andis mulle võimaluse käia hästi palju mööda ka sellest Euroopat ringi, erinevad konverentsid ja sündmused ja pidi nagu Eestit seal siis esindama. Ja sealt tekis minu suur armastus sellise nagu maailma rändamise vastu ja et kuidas just nii-öelda selline nagu piiride siis avastamine. Ja siis pärast gümnaasiumi ma algul läksin nagu 3 ülikooli õppima siis ühel ajal. Arvasin, et see on hea mõte suure ambitsioonikusega peale minna. 3 ülikooli sama aeg, et... Jah. Okei, nii. Päris väga lahe. Pole kunagi kuulnud, et keegi sugustest tööks väga lahe. Mida sa õppisid? Ma õppisin nii Tallinna Tehnikaülikoolis kui Tallinna Ülikoolis kui ka sesmides EBSSis. Et kuidagi enda jaoks kombineerisin sellise õppeprogrammi, mis tundus mulle kõige huvitavam. Et kuidagi taaskordselt ühtib minu uudishimu põhise lähenemisega. Aga samal ajal ma hakkasin tegema tööd kui ühes rahvusvahelises agentuuris. Töötsin täiskohaga seal ja ma märkasin, et praktiline kogemus andis mulle nii palju rohkem kui need siis ained, mis mul olid seal ka siis ülikoolis. Ja sealt natuke aega siis edasi ma
otsustasin nagu proovida, et mis oleks, kui teha nagu arvuti kaudu tööd ükskõik kust ümber maailma. Ja sealt algas sihuke mitmeaastane nagu ka teekond nii Ameerikas kui siis Aasias kui Aafrikas ja ka Euroopas, kus ma siis enne veel, kui sa sai kuulsaks, et niimoodi nagu sihuke kontorist eemalt töötamine, et siis ma tegin sellega proovi ja sain nagu mingi maitse kätte. Ja sealt kuidagi nagu hakkasid ühel hetkel asjad kokku tulema, et siuke nagu minu töötamine seal agentuuris, kus ma töötasin nagu suurte globaalsete brändidega, minu tehnoloogia huvi ja kuskil minus oli siuke nagu paras ka seeme selliseks ettevõtluseks. Ja siis tegelikult ühel hetkel ma tulingi agentuuri tööpealt ära ja hakkasin ehitama enda AI põhist ka startupi, mis siis oligi 2015 aastal. Ja et kuidagi nagu tollel ajal oli juba tegelikult väga paljusid nagu neid tehnoloogiaid, mis nüüd 9 aastat hiljem, mis on ChatGPT-s ja teistes siukestes töövahendites on võetud need lähenemised nagu sisse, et tollel ajal olid sellised nagu esmased tehnoloogid olemas. Ja siis muu huvi oligi siis see, et mis moodi meil õnnestuks nagu lahendada siukseid elulisi probleeme sellise tehnoloogia innovatsiooniga. Nii et sa oled, kõlab nagu sugust ettevõtlikust ja seda uudishimu on sinust tõesti kandvalt läbi elu olnud palju. Jaa. Aga, sa enne mulle mainisid, et kui ma küsisin, et kuidas sul läheb, on ju, et see idee oli, et nagu kiht on elada enda missiooni põhiselt. Mis sa koged, mis sinu missioon on? Märkan, kuidas see küsimus kuidagi maandub mulle hästi sügavalt nii-öelda, et viib mind kontakti selle kohaga siis endas, kes selle missiooniga hästi, hästi ka suhestub. Ma täna tajun oma missiooniks siis olevat, et nagu anda enda panus, et aidata inimestel ja organisatsioonidel enda potentsiaalis avaneda. Ja et selleks on nii palju viise, et mis moodi sellised missiooni teel ka käia, olen enda jaoks kuidagi leidnud, et kuna nagu kogu minu eelnev siis ka teekond ja minu suur siis uudisimu nii nagu seonduvalt siis AI teemadega, kui seonduvalt ka turundusega, seonduvalt ettevõtlusega, et kuidagi siis nagu nende aspektide kaudu ma näen enda võimalust, et nagu pakkuda toetust just nimelt siis organisatsioonidele ja ka siis inimestele, et sellise uue AI-ga lainega annakse neile võimaluse just nimelt nagu enda potentsiaalis nagu siis olla siis avanemises. Ja siis see AI ja kõik see tehisintellekt on, ühel poolt öeldakse, et see on juba nii ammu meil, et sellest ei ole enam, aga ta nüüd on lihtsalt nii jõuliselt või nii suure hooga peale tulnud, et kes enne ei teadud, siis see nüüd kindlasti teab või peab teadma nendest asjadest. Ja hästi huvitav kuidagi siuke nagu me oleme täiesti uude faasi etappi just kui jõudnud, et pikka siis aega need võimalused, mis olid ainult kätte saadavad alla suur ettevõtetele, kellel on suur meeskond, mitmed inimesed tegevad turundusega, suur kampaania eelarve, et siis nüüd kuidagi nende uute võimalustega on nagu ka neil, kes on näiteks siis üksik ettevõtjad või väiksed ja ka keskmised organisatsioonid, on nagu kätte saadavad nagu sellised lähenemised ja võimalused, mis pole kunagi enne siis olnud. Tuu mõni näide. Ütleme näiteks on juba 10 aastat on palju räägitud sellest, et kuidas turunduses ja kommunikatsioonis olla võimalikult ka personaalne. Ehk kui sul on ala terve nagu kliendi baas näiteks on ju või oma näiteks jälgijaskond, kui sa teed kampaaniaid, et kuidas nagu õigele inimesele personaalse sõnumiga õigel hetkel ja õiges ka turunduskanalis nagu tallesid läheneda. Ja pikka siis aega oli, see võttis väga palju energiat, et nagu välja mõelda näiteks mitmed erinevad kampaaniasõnumide erinevatele sihtrühmadele ja mitmed erinevade eemal kampaaniate flowd ja et siis nüüd sellise siis oskusliku AI-ga rakendamisega on võimalik nii-öelda pakkuda oma jälgijatele ja klientidele väga personaalset kogemust ja
seda võimalik teha nagu ka toimetades näiteks teed oma pead ja põhimõtteliselt siis olematu siis eelarvega ja jah, et teises, et need, et see, mis varem oli võimatu, on nüüd, ma saan aru, muutunud võimalikuks. Ja ma saan aru, et kogu see AI teema on, et kui me mõtleme, et on, ma ei tea, elu enne interneti ja siis oli elu pärast interneti ja siis oli, ma ei tea, elu enne MacBooki või ma ei tea, mis see teine nagu järgmine suurem revolutsioon nagu selles valdkonnas on või elu enne Mac on ju isenesest vana juba on ju, aga enne, ma ei tea, esimest iPhone'i või midagi sugest on ju, iPhone on ju uuem on ju, et ja nüüd on kindlasti see, et elu enne ma ei tea, mida siis enne ChatGPT-d või elu enne nagu, kas ma saan õigesti aru, et kui et meil oli enne oli ka erinevaid tööriistu, aga ikkagi kui Elon Musk selle ChatGPT nagu asjaga, et mulle endale tundub, ma olen kindlasti väga pigem võhik, et kui see, et see laine hakkas nagu sellest ChatGPT-st nagu jõulisemalt pihta. Kas ma olen õigesti aru saanud? Jaa, kuidagi võiks öelda, et see on nagu selline AI justkui selline siis uus laine. Yeah. Ja et see on nagu mille pärast see niivõrd ka tähenduslik on tegelikult siis see, et nagu nad tulid välja siukse uuendusliku viisiga, kuidas tegelikult inimene tehnoloogiaga saab nagu suhelda. Ja just, et noh, sellise tavalise vestluse kaudu. Ehk siis nagu siis eelnevalt on need nagu siuksed tehnoloogiad, et neid kuidagi nagu hakata rakendama või sealt midagi väärtust saada, noh, sa pead olema väga suurte tehniliste oskustega siis inimene. Pead oskama nagu teha tööd oma andmetega nii-öelda ja oskama teha ka koodi. Ja siis ChatGPT nagu andis täiesti uue ka tähenduse, mida tähendab tegelikult nagu inimese ja tehnoloogia vaheline suhtlus. Ja kuidagi siin meenub ka see, et vahel räägitakse, et eesoleva 50 aasta käigus meie maailm nagu muutub rohkem kui viimase 10,000 siis aasta käigus. Ja et kuidagi need alguse saanud AI suunalised arengud on natuke sellised need ei ole enam ümber pöörata võimalik. Et siit läheb ainult nagu siis edasi ja küsimus on, et meil noh, kogu siis ühiskonnana on võimalus kuidagi natuke nagu anda suunda, et kuhu poole need nii-öelda nagu hakkavad minema. Ja noh, et siis kõik ikkagi nagu panustavad sellele, et nad nagu nad looks maailma palju nagu headust on ju. Et ei tekiks juba õudusfilmi stsenaariumi nii-öelda, et tuleb nagu intelligentne siis AI, mida nagu ennustatakse, et me tegelikult oleme sellest nüüd 3-5 aasta kaugusel, ehk tuleb selline siis AI, kes on oma nagu kapasiteedilt nagu võrdväärne siis inimesega. Ehk kuigi näiteks täna ChatGPT-l ja Claude'il ja teistel sellistel tööriistadel, neil on väga palju selles mõttes infot ja võib-olla neil on nagu palju parem juba teadmine ka faktidest kui ühel siis inimesel. Aga nad on väga kaugel tegelikult sellest, et nagu kogu oma suutlikkuse ka nad suudaks nagu et nad ei suuda täna nagu autonoomselt tegevusi siis ellu viia. Et nad ikkagi nagu lõpuni ei suuda inimest nagu asendada. Just. Ja siin kuidagi meenub hea paraleel, et vahel nagu nähaks, et noh, kas AI võtab tööd inimeselt ära või ei hakkab inimesi siis asendama, et pigem nagu siukest stsenaariumi ei ole vajaka karta, et pigem on nagu niiviisi, et need inimesed, kes selle uue siis nagu töövahendi teevad enda siis omaks ja toovad oma mugavustsooni, et nagu nendel on väga suur konkurentsi eelis nagu nende siis ees, kes seda teinud ei ole. Et kuidagi ikkagi näha seda nagu positiivset perspektiivi, aga siis pikalt arvati, et me jõuame sellise nagu ise mõtleva AI-ni noh 30 aasta pärast, 50 aasta pärast ja siis tegelikult nüüd noh viimase pooledise aastaga on need nagu prognoosid nagu tulnud 3-5 siis aastani. Wow. Kas mis nagu mina pean tunnistama küll, et natukene tundub hirmutav see värk, et kuhu me välja jõuame, kas mingid aspektid kogu selles valdkonnas on sinu jaoks ka hirmutavad inimesena. Saan aru, et nagu turundajana või ettevõtjana on seal väga palju vägevaid võimalusi ja arenduskohti ja kõike seda on ju, aga nii-öelda liht kodanikuna, kas miski tekitab sinus ka sellest nagu, et I'm not so sure about that. Jaa.
mulle meenub näiteks see, et kuidas tänane AI suudab imiteerida siis inimest nii nagu häälega kui ka videoga. Ebareaalne on ju. Täiesti. Ja nüüd ütleme viimastel kuudel on nagu see võimekus, et nagu ala teha endast näiteks juke AI põhine selles mõttes avatar. Mm-hmm. Et nagu enne see oli nagu häälega oli seda teha juba üpriski lihtne päris kaua, aga noh, nüüd siis see, et võtad kellegist paarikümne sekundilise pikkuse klipi, annad selle nagu AI platformile siis ette, ja sa saad nagu genereerida sellega ükskõik mis nagu videosi ja panna seda avatari nagu ükskõik mida rääkima. Kuidas kurja? Ma nüüd enda privaatsust näiteks siis hoian. Minust on, olen ise oma end, nagu nii-öelda, et tegelikult kõik on ju, kes vähegi tegelevad, ma ei tea, public speakinguga, siis nendest on ju nagu kümneid, kui mitte sadu, minuteid tunde videoid üleval YouTube'is ja igasugustes keskkondades. Kuidas ma saan tagada seda kohta, et keegi nüüd ei pane minu nägu, minu häält rääkima täiesti absurdseid juttu, andmaks inimestele mingisuguseid täiesti absurdseid nõuandeid ja läbi selle, ma ei tea, kahjustamaks minu mainet. Help! Ja need on nagu noh, aktuaalsed teemad, et kuidas ennast selliste ohtude eest nagu võimalik hakata kaitsma ja et siin ei ole nagu lihtsaid vastuseid. Siuksed nagu paljud platvormid, noh, seal on selline lähenemine, et noh, sa pead olema enese siis isiku identifitseerinud, et sa saaks enda video põhjal näiteks üks AI siis avatari luua. Mm-hmm. Aga noh, et kui tegelikult juba tehnoloogia on nagu maailma paisatud, siis tekib alati ka neid võimalusi, kes ei nagu hoia reeglitest kinni ja ei tule sellise siis austusega kohast. Ehk tõenäoliselt meil on nagu terves ühiskonnas suur vajadus sellise nagu teadlikkuse suurenemisele ka seonduvalt sellega, et olla nagu teadlikum, et kuidas üksid nii-öelda pahatahtlikud inimesed nagu võivad toimetada. Noh, pikalt on olnud näiteks sellised nagu e-mailide kaudu on ju nagu kellegi imiteerimine, noh, seal on nagu hea kohe enne e-mailid mingi tundmatul linkil klikkamist, neid vaadata, kellelt see tuleb, on ju. Ma kujutan ette, et sotsiaalmeedia siis ajastu näitel, et kui kellegist on mingi siis video, siis ikkagi vaadata, et mis on see kanal, kes selle nagu video on siis nagu avalikuks teinud. Good point, sellepärast, et isegi kui keegi teeb mingisuguse video valmis, siis tõenäoliselt ta ju ikkagi seda minu Instagramis, minu uudiskirjas, minu YouTube'i või Facebooki kanalil seda üles ei pane. Yeah. Nagu minu ametlikes kanalites. Yeah. Ehk siis see on tegelikult väga hea point, et kui mingisugused asjad tulevad juba mingi täiesti veidrates kanalites, see tõenäoliselt ei ole nagu päris. Jah. Mulle meeldub üks nagu natuke naljakas ka seik nii-öelda, et siin mõni nädal tagasi ma tegin Instagramis reklaame, kuidas Elon Musk nii-öelda nagu reklaamis, et mul on nagu anda investeerimisnõu sulle, et ma olen nüüd ehitanud uue siis AI, mis nii-öelda aitab aktsiaturgudel nagu saavutada nagu uskumatuid tulemusi. Mm-hmm. Ja noh, seal nagu videos oli tema, rääkis tema häälega, mul oli uudisimu, ma klikkasin sinna linkile, mida ma tegelikult kellegile ei soovita, kes võibolla ei ole ma arvutit nagu piisavalt turvaliseks seadnud, aga noh, see viis mingile väga kahtlasele veebilehele ja siis oli nagu ilmselge, et see klipp ei olnud tegelikult siis ehtne. Oh, wow. Et see oli nagu AI-ga loodud. Ja siis kaks päeva tagasi tuli ja uudis tegelikult seonduvalt just Facebooki ja ka siis Instagrami ka, et nad hakkavad AI genereeritud videotele panema juurde vastavaga märgi. Mm-hmm. Ehk see on nagu mingil määral sellised nagu platvormid, kust kaudu info liigub, et ka nendel tegelikult laskub suur siis vastutus, aga sama ajal suur ka võimalus. Mm-hmm. Et kuidas nagu kindlustada, et nagu need uued tehnoloogid ei tee meile halba, vaid on ikkagi nagu kõrgemaks nagu hea siis oluks tervele siis ühiskonnale. Ja, sest et see on ju, et see on tõepoolest nii-öelda erinevatel tasanditel, et kui meil suurenevad võimalused, siis meil automaatselt selle võrra suureneb ka vastutus. Vastutus siis ongi indiviidina, isik, nagu inimestena ja sama ongi, et nagu sa ütlesid, et kuhu suunas me seda juhime kõik, mis võimalused meil nüüd on tekinud, aga noh, et ongi, et üks on nagu indiviidid tasand, aga teine on ettevõtete tasand, eelkõige mingite suurettevõtete tasand on ju. Et
et see vastutus ja mulle hästi meeldis see, mis ütlesid, et see üleüldise teadlikkuse tõstmine on muutunud nüüd koos selle vastutusega veelgi olulisemaks. Mida sina näed, kuidas see, et kui minu sugused põhiteemad on ikka sugu õnnelikkus ja ongi sugu teadlikkus ja nii-öelda enda elu teadlik juhtimine ja loomine, mismoodi see AI mõjutab inimeseks olemist või sugust üleüldist õnnelikust? Kas sa oled see, nagu, mis sa arvad, oled sa vaadanud seda teemat ka selle nurgalt? Mulle tundub, et see toob kuidagi vähemasti minu enda kogemuses ja kuidagi nagu teadlikuse ruumis tähelepanu sellele, et mida tähendab olla siis inimene. Ja et kuidagi nii-öelda ennast sellises enesega siis inimlikkuses kuidagi nagu teadlikus võtta vastu ja kuidagi teadustada seda, et nagu vaatamata suurele AI revolutsioonile on nagu meis nii palju unikaalsust, mida ükski tehnoloogia tegelikult ei suuda hakata siis asendama. Ehk need tänased ka AI-id, nad on ju nagu suurte teadmiste pagasite peal välja koolitatud, aga et tegelikult nad ei ole nagu seda ka pooledes aasta käigus, nüüd kui nagu tulnud ChatGPT-ga uus laine, nad ei ole toonud maailma mingit suurt innovatsiooni. Mm-hmm. Et noh, sellist, mis oleks nagu noh, aala, et oli enne ja nüüd on uus, et ei ole nad veel teinud mingit uuteks hittideks saanud näiteks raamatuid on ju, või uuteks hittideks saanud nagu filme näiteks on ju, või kuidagi nagu sellistele suundadele mõeldes, siis ma kuskil aasta tagasi ka hästi palju nagu proovisin ja katsetasin ChatGPT ja ka Claude ja teistega, et okei, et kui mul on vaja näiteks luua mingit ka sisu või sõnumit, et siis täna me oleme ikkagi seal, et minu soovitus ka kõigile ikkagi nagu siis algul võtta see hetk endaga ja nagu ühendada enda loomingulisusega ja nagu tuua enda see unikaalsus. Ja okei, teed mingi põhja või mustandi ja sinna peale siis saad nende töövahenditega hakata seda viimistlema võibolla. Aga et mitte siis läheneda nõnda viisi, et sa nagu palud AI-l nagu sinu siis eest mingi nagu huvitav sisu või tekst luua. Et see kvaliteede vahet on ikkagi päris palju märgata. Ja see on kus see hea point, et mida tugevamaks läheb tehisintellekt, seda suuremaks läheb see nii-öelda enda kui inimeseks olemise unikaalsusele tähelepanu. Ehk siis, et ongi, et see küsimus, et kui mind saab asendada, siis mis teeb minust sedavõrd unikaalse tegelase, et mind ei saaks asendada. Nii? Ehk et ja noh, seda nagu jälle taaskord erinevatel nagu tasanditel, et üks tasand nii-öelda töö mõttes on ju väga palju inimesi on ju oma töö kaotanud tänu või siis tõttu, AI tõttu on ju. Aga samal ajal see toob nagu pilti selle, et hei, aga mis on minu väärtused, mida ei saa asendada? Mm-hmm. Ja eks nagu töökontekstis, aga ka kuidagi tõstaks sellega isikliku arengusse ümber. Mm-hmm. Et mis see on, et minu nagu igal indiviidil tema kui isiku väärtused, omadused, tugevused, mis ei ole täna ühegi tehisintellektiga asendatavad, on ju. Ja see, igal ühel on need erinevad, ma tundub. Mulle ka tundub. Ja kuidagi see, ma kuidagi kujutan ette, et see võib nagu sellises ühiskonna vaates olla üks suur väärtus nii-öelda, et kui meil on nagu intelligentsed arvutid, et see toob meid kontakti tegelikult nagu enda inimlikkusega. Ja et kuidagi see ikkagi perspektiiv, et nagu näha neid kui ka töövahendeid, ehk noh, natuke sellise õnnelikkuse suunda võib olla, et näiteks ma märkan, et siuksed uued lähenemised võibolla võimaldavad vahel mingid siuksed igavaid või ka tüütuid nagu tegevusi. Tegelikult neid teha tunduvalt väiksema vaeva ja suurema kergusega. Mm-hmm. Ehk siis tegelikult nii-öelda see annab võimaluse pühenduda rohkem aega nendele teemadele, mis toovad sind kontakti suure siis elususega. Mm-hmm. Ja mis on sinu jaoks tõeliselt siis olulised. Aga mulle tundub, et see saaks vist toimida siis, nagu jah, ühel poolt on tõesti see, et nii palju tüütud väiksed asjad saavad oluliselt kiiremini tehtud, oluliselt kergema vaevaga tehtud ja sealt just kui
võiks jääda nii palju aega üle, ütleme nagu tööaega üle, onju, mida siis kasutada, ma ei tea, enesearenguks, enda, mis iganes teeb sind õnnelikuks, onju, selle asja tegemiseks. Ja samal ajal mul on tunne, et see on nagu natukene siuke wishful thinking, sest mul on tunne, et see, et seda alles jäänud aega ei kasutata nii-öelda puhkamiseks või nii-öelda asjade tegemiseks, mis mind õnnelikumaks teemad, vaid, et hei, et nüüd on jäi nii palju aega üle, mis tööd sa veel saad selle ajaga teha. Ehk, et see suur oht on see, et kuhu poole me kaldume, et kas selle alles enda aega me suurendame oma sisemist õnnelikust läbi selle, et mul on nüüd rohkem aega, ma ei tea, puhata, trennis käia, mediteerida, emale helistada või siis seda üle jäänud aega ma saan täita uute töökohustustega, ehk siis, et see tegelik workload hoopis suureneb oluliselt. See on võimalus, jah. Aga noh, see on jällegi võimalus ka peeglisse vaadata, nii, et kui tegelikult tekib nagu siis aega ja energiat, nii, et mis on meie sisemine otsustusprotsess siis nii-öelda, et millega me seda täidame ja et kas nagu me ajame taga suuremat efektiivsust või produktiivsust või me saame aru, et nagu puhkamine ja teadlika taastumine on nagu tegelikult võib-olla see, mis annab hoopiski suurema nagu suurema panuse meie õnnelikusesse ja üldisesse heaolu tundesse. Ja kuidagi siin kohal mulle meenub ka tegelikult, et noh, sellisel siis AI-l on palju ka nagu analoogseid võimalusi, mis ei ole ainult seotud sellise noh, turunduse müügi või äri kasvuga, vaid ütleme näiteks ka sellise enese siis arengu suunda. Ja et võin ühe näite tuua, et olen oma näiteks koolitanud AI sellise siis abilise, kus üks põnev koolitusprogramm, mida ma tegin, kus oli üle 50 tunniga videomaterjali. Ja noh, teema oli, kuidas olla rohkem nagu flow seisundis ja kuidas nagu teadlikumalt elada ja mis on nagu viimane teadus. Ja see 50 tundi materjali on nii palju, et nagu ma ei käi seda vaatamast, et iga nädal üle, isegi mitte, et iga kuu. Ma koolitasin oma selle AI assistendi selle materjali peal välja ja nüüd mul on nagu paari küsimusega tegelikult võimalik pidada temaga vestlust ja pidada oma nagu sellise iga päeva situatsiooni või mingi küsimuse või väljakutsega ja ma tegelikult nagu saan nii-öelda nagu kogu sellest materjalist endale selle nagu kõige kasulikuma hästi kiiresti. Ja mul on tunne, et sinna suunda nagu meil hakkab eesolevatel aastatel hästi palju võimalusi ka siis avanema. Et kuidas need tehnoloogid just saavad toetada ka siukest nagu enese siis arengut. Jah. Aga kuidas ettevõtted täna meelestatud on, kas nagu pigem nähakse seda, et vabanenud aeg mingite tööde alt võiks minna ongi teadlikuma taastumisele selleks, et seda vaimset tervist hoida või siis pigem nähaksegi, et teie, et me paneme kolm inimest tegema ühe inimese tööd ja ei vastupidi, kolme inimese töö, nüüd koondame ühe inimese peale, sest tekis nii palju vaba aega tänu AI-le ja nüüd nii-öelda, ehk siis tegelikult see surve on hoopis suurem. Et kuidas, kus ettevõtted on, sa töötad palju ettevõtetega, kuidas see meelestatus täna on või see hoiakud? Jaa, hea küsimus. Mulle tundub, et sõltub hästi palju nendest siis inimestest, kes on ettevõtte selle eesotsas. Ja kõige suures pildis ma märkan nagu kahte koolkonda. Et üks koolkond on nagu siuke suurema sellise siis ettevaatlikkusega kogu nende AI teemadega ja kuidagi nagu teine seltskond on nagu hästi suures sellises uudisimus ja suuremaga siis avatusega võtmas vastu neid asju. Mulle tundub, et selline siis ühisosa on pigem see, et kuidas me nii-öelda olemasoleva tiimiga suudame nagu luua rohkem väärtust. Et ma ei ole väga palju veel nagu kohanud nagu seda, et noh, oleks olnud näiteks olukord, et tiimis tegeleb kolm näiteks siis inimest mingi kliendi kommunikatsiooni ja ka turundusega ja nüüd tuleb AI, et okei, et jätame kolmest ainult nüüd ühe, sest see nüüd üks saab nagu tehtud selle kolme töö. Et pigem nagu see tendents tundub olevat, et kuidas me saame nagu efektiivsust luua nendesse tegevustesse, mis on nagu võib-olla tihti ka korduvad, võib-olla natuke vaja, võtavad rohkem meelehärmi ja siuksed aeglased ja võib-olla inimestele ka siis igavad. Ja kuidas me nagu selles nende samade ressurssidega nagu suudame luua rohkem.
ja mul on tunne , et seal on see positiivne ka külg , et noh , näiteks sellise personaliseerituse poolest või et tegelikult nii-öelda kliendina või ka siis inimesena mulle tundub , et selline nii-öelda kasutuse kogemus on suurenemas . Noh , kui me oleme kuskil veebilehel või kui me saame mingeid sõnumeid või siis emaili , et kuidagi , et justkui ma näen ettevõtetes nagu tõuseb selline keskmine nagu standard nii-öelda . Nii põnev on ju . jah , see on nagu minu jaoks on nagu huvitav just mõelda , et ongi , et üks on see nii-öelda hästi nii-öelda mainetasand on ju kogu selle AI-ga . Aga teine on see , et ongi , et mida ta nagu suuremalt ühiskonnas , mis mõju ta , mis see tegelik mõju on , et kui me teame , kõigel on mõju , et mis see mõju on erinevatel tasanditel . see on hästi põnev teema ja minu jaoks on nagu põnev seda vaadelda , et kuidas see mõjutab nii-öelda , mõjutab ka nooremaid ja siis uut põlvkonda ja et kuidagi , et olles palju nagu sellise koolisüsteemide ja haridussüsteemidega nagu nooruspõlves toimetanud , et siis mul on nagu suur uudishimu tegelikult nii-öelda siuksed uusimad lähenemised viia koolidesse ja ma olen paaris koolis teinud ettekandeid näiteks nii-öelda , et mis juhtuks siis , kui me näiteks nii-öelda gümnasistidele anname selle hüppeplatvormi nagu terveks siis eluks , et sellist nagu uut nagu töövahendit , kuidas oma eesmärkide heaks ja oma nii-öelda unikaalsuse siis jaoks , kuidas seda parimalt nagu võimalik hakata rakendama . Ja mulle meenub ka sihuke põnev näide , et mul on 6-aastane poeg ja siis nii-öelda on tekkinud mitmeid hetki , kus ta tunneb huvi , et kuule , mis see on , millega ma ikkagi tegelen . Ja siis ma olen nagu suures avatuses nii-öelda talle mõningaid asju näidanud ja me oleme leidnud näiteks sellise põneva nagu kasutuskonteksti siis AI-le , mis ei ole üldse seotud mingi siis äri või ka töö või siukse poolega , vaid et siuksed nagu sügavad põnevad teemad , ehk siis näiteks üks päev meil oli küsimus , et kui suur on universum ja väga põnev lähenemine , kui sa ütled ChatGPT-le või teisele AI-le , küsid mingi keerulise küsimuse ja ütled , et räägi mulle sellest nii , et a la 6-aastane saab aru ja too mingeid häid näiteid ja häid analoogia ja need näited , mis sealt tulid mingite , kui palju pingsipalle mahub ühte ruumi , kujuta ette , et see on üks a la tähtede süsteem ja galaktika ja teine ruum on teine galaktika ja et need selles mõttes analoogid olid meile mõlemale nagu hästi haaravad ja põnevad et kuidagi see tundub mulle põnev kontekst , et kuidas nagu teadlikul kasutamisel sellist sellise nooremale põlvkonnale tegelikult nagu anda võimalus nagu saada maailmast siis mingite külgede poolest siis aru , mida nagu see , millesse siis AI võib olla hea ja võimekas . Ja mina olen samat asja kasutanud , ma proovisin meenutada , ja me käisime pojaga , mul on 7. poeg , käisime temaga mere ääres lõket tegemas ja siis tähed tulid välja , see oli juba mõnda aega tagasi , nii et oli juba piisavalt vara , läks pimedaks , täis taevas oli , tähed tulid välja ja siis mida ta küsis ? Ahaa , ma ütlesin talle , et kas sa tead , et igal juhul tuli jutuks see , et planeedid ja tähed , et on erinevad asjad ja siis ta küsis mu , kas teeme , mis vahe on planeetidel ja tähtedel , siis ma mingi ok , kasutame ChatGPT-d ja vot samamoodi tegin ja ongi , tegin selle nii-öelda väikse sissejuhatuse , et ongi 7. poeg , et mul 7. poeg küsis ja mul on vaja talle seletada , mis vahe on siis tähtedel ja planeetidel ja ma ütlesin , et vasta veel eesti keeles , et ma algselt panin sinna inglise keeles , ma mingi ei pane eesti keelde , siis ma saan lihtsalt lugeda talle ette selle onju ja pani ja tegi ja ma lugesin ja ta samamoodi nii huvitav ja nii ilusa nagu analoogiga seletas seda , et mul see 7. ongi et okei , et ma sain aru ja ma ise oleks küll , et noh , ise ma olen talle ka vastanud onju , et emme , ma ei tea , kuidas mootor töötab või miks tuul tekib või kuidas ookean kunagi tühjaga või kuidas ookeanisse vesi tuleb onju , et need nagu väikeste laste nagu suured elulised küsimused , mis jah , igal juhul võiks saada onju vastatud meie oma intelligentsist ,
aga samas seda ma vist küll ei oleks osanud vastata, et mis vahe on tähtedel ja planeetidel. Mm-hmm. Aga see analoog on imeline. Ja et ongi, et kui nagu kasud, et küsimus ei olegi, noh, tagasi jõuame ju sinna, et küsimus ei ole selles tehnoloogias, küsimus on, kuidas me kasutame seda tehnoloogiat. Yeah. Et miski pole ka mina oma õnne õpingutes või noh, eelkõige siis nüüd juba õnne õpetustes, baseerun samamoodi sellel, et ei ole headega halba, et jah, me küll elame just kui duaalses maailmas, aga eksistentsiaalselt meil ei ole duaalsust. Ehk siis, et ei ole, et miski on automaatselt hea ja miski on automaatselt halb. Kõik lihtsalt on ja see, kuidas me seda asja vaatame, milliseid silte sõnumeid, milliseid lahterdusi või sildistusi meil selle asjadele juurde anname, oleneb siis vaatlejast. On ju. Ja samamoodi ka antud kontekstis, et see, et kuigi on räägitud väga, räägitakse on ju, ühed räägivad väga suure hooga sellest ChatGPT või no üldse tegelikult AI igasugustest võimalustest ja sellest, kui hea see kõik on ja teised sinna vastukaluks, siis räägivad kõikidest ohtudest ja võimalikest valupunktidest, mida see endaga kaasa toob. Kõigil on õigus ja samal ajal kõigil pole õigus, sest et see, no okei, okay, ma ütlen, et kõigil on õigus, sest et kõik olenebki vaatanurgast. Küsimus sellest, kuidas me kasutame seda, et see nii-öelda AI ise oma olemuselt on lihtsalt neutraalne. Yeah. Küsimus on, kuidas me kasutame ja yeah. kus me vaatame. On. Et see laste kontekst ongi, et kui me saame seda kasutada ära õppeprotsessis, siis kui me saame seda nagu kasutada ära, et võimendada seda, mis meis endas on, meie väärtuslikust, meie unikaalsust, meie loomingulisust, meie nagu kõike seda, mida me tahame anda ühiskonnale, et kui me võimendame mm-hmm. seda, mitte me ei asenda seda. Mm-hmm. Ja see tundub nagu suur võimalus nii-öelda tervele maailmale ja kuidagi noh, täpselt, et kuidas me siis nagu rakendame, kuidas me kasutame, et siin mm-hmm. on nagu väga palju see otseselt mõjutab, mis on see ka tulemus, mis me sellega saame. Mm-hmm. Et ja noh, on näiteks juba häid näiteid ka sellest, et kuidas näiteks üksed õppeprogrammid on nii-öelda pandud nagu AI süsteemidesse ja noh, ala tehtudki näiteks üksed AI siis abilised, kes ongi sinu nagu sinu näiteks ka lapse kooliprogrammiga kursis mm. ja et võib-olla see nüüd pakub sellist kiiret ka toetust mõnele noorele, kes näiteks, ma ei tea, oli haige, ei saanud kooli minna, pidi puuduma, saab võtta need teemad ette ja tegelikult nagu kiiresti teha need endale selgeks. Mm-hmm. Et see on põnev nii-öelda, kuidas nii-öelda sellised uued tehnoloogiad tegelikult jah, saavad toetada hästi selgelt meiega siis arengut. Ja et kuidagi sinna suunda ma märkan, et paljud nagu platformid on justkui ka minemas. Mm-hmm. Et kuidas tegelikult nii-öelda rohkelt siis infot teha nagu hästi kergesti hoomatavaks. Mm-hmm. Ja mul on tunne, et see annab nagu võimaluse nagu tegelikult inimestele kultiveerida enda siis uudisimu. Ehk ma näiteks toon enda näite, et noorene ma, kui ma õppisin selgeks, mida tähendab googeldamine. Mm-hmm. Ma hästi palju googeldanud kõiksugused küsimused ja mõtted ja et siis nüüd nagu selle asemel, et googeldada 10 minutit ja mingi enda jaoks nagu saada mingi teadmine või siis aru saam, küsin seda nagu õigelt platformilt ja ma saan seda nagu 10 sekundiga. Mm-hmm. Ehk tegelikult nii-öelda see annab tohutult hoogu nii mulle kui kõigile enda uudisimu suunda siis minna. Ja et lihtsalt küsi on ja. Mm. Et kõigele saad vastuse lihtsalt küsi, mm-hmm. et mis iganes küsimuses sa suudaksid küsida, et kõigele tuleb justkui vastus. Ja ma arvan, et Eesti kontekstis on see, no kui me räägime näiteks Eesti lastest, siis see on ju väga suur edasiminek, et on eestikeelne nüüd see ja no, mingis mahus, ta kindlasti ei ole nii täiuslik kui ingliskeelne on ju, aga täitsa kasutatav nii palju, kui ma olen seda siin natukene, noh, ChatGPT-d ma mõtlen, olen seda kasutanud, et siis nagu enam vähem täitsa adekvaatne. On, ta muutub nagu kuidagi kuust kuusse, aga see eesti keele võimekus, ma märkan, muutub siis üha ka paremaks. Mm-hmm. Ja tahaks tegelikult anda ühe hea soovituse ka nii-öelda, et kui tõmmata ChatGPT endale alla ka mobiilile, mm-hmm. ehk siis nii-öelda selle mobiili siis äppi kaudu saad nagu all paremal nupus klikata sellise nagu kõrvaklappide nagu nupule, ehk tegelikult nii-öelda saad nagu pidada ka dialoogi, ehk mm-hmm. saad see ChatGPT-ga täitsa ka rääkida, et ei pea nagu suhtlema temaga nagu läbi siis teksti ja ka seal on see eesti keel juba
päris okei. Natuke on aru saada, natuke veits inglise tausta on olemas. Natuke siuke kergelt väliseslase moodi, aga väga decent. On, vahel on aksenti küll nii-öelda, aga see pakub ka palju ka nalja nii-öelda, et kuidas ta hääldab mingit sõnu. Tõsi. Ja see pakub nii palju nagu jällegi uus näide, et kuidas nagu inimene saab justkui tehnoloogiaga suhelda. Et noh, ChatGPT alguses sa suhtlesid sellise vestluse kaudu, kus sa pidi aknasse oma teksti kirjutama. Nüüd siis on nagu, saad nagu niimoodi häälega suhelda. Ja noh, ole näiteks põnevele näide, mis ei ole üldse seotud ka töö või kuidagi äriga. Vahel pikkadal autosõitudel, kui ma olen näiteks seda üksi roolis, ma hääldan selle nagu enda koolitatud AI assistendi nagu autohelisüsteemi ja pean temaga nagu hääle kaudu vestlust ja dialoogi. Ka nagu noh, mis ei olnud enne võimalik. Ja kuidagi taaskordselt nagu annab nii palju uusi võimalusi, et kuidas võib olla mingid nagu küsimused endas nagu hea peegeldusega nagu mõelda hästi läbi, et teha siis teadlikke valikud sealt edasi. Mis on, et me oleme siin täna rääkinud mitmeid, vähemalt nagu eelkõige selles ChatGPT-st on ju, aga mis on, et ma ei tea, 3-5 must have tööriista või tõesti siukest asja, mida igaüks tõesti võiks teada selleks, et ajaga kaasas käia ja nii-öelda neid kasutusse võtta, kui me räägime siin pigem sellise, et kui meil, mis ma lähen liiga pikaks küsimine, et mis on need 3-5 üks peamist tööriista, mida võiks teada ja mida võiks kasutusel võtta? Ma hakkan pihta nii-öelda kõige sellisest üldku tuntumast ehk ChatGPT. Ja et seal on nagu suur kvaliteedi vahe selles, kas sa kasutad seda versiooni, mis on nagu kõigile siis tasuta ja noh, saad kasutada nüüd nii, et sa ei pea ka kontot siit tegema või sa nagu ostad selle tasulise plaani, mis on 20 eurot kuus ja et kui on nagu vähegi huvi ja mingid konkreetsed situatsioonid, siis ma kõigile soovitan nagu võtta see tasuline variant, et see kvaliteedi vahe on nagu selles mõttes öö ja päev. Et jah, see nagu investeering on tõenäoliselt hästi hea nagu tootlikkusega. Ja kuskil selle aasta alguse poole sai võimalikuks, et sa saad nii-öelda nagu ChatGPT teadmiste pagasi peale välja koolitada enda materjalidel, enda AI siis abilise. Ja see on taaskordselt suur nagu revolutsiooniline nagu siis selline arengu hüppe. Ehk seda saab nii mitmetes kontekstides, nagu sa saad teha endale assistendi, kes aitab sulle peegeldada koolitusmaterjale, luua siis assistendi, kes on näiteks ka kursis kogu sinu ettevõtte siis infoga, kes on su kliendid, mis on sinu eelnevad postitused, mis on sinu suhtlusviis ja nii edasi ja nii siis edasi. Et see on nagu kindlasti väga kasulik võimalus ja täna on see assistendi loomine väga lihtsaks läinud. Ehk sa saad samamoodi nagu suhelda sellise vestluse kaudu ja anda suunis, mis sa tahad, et see sinu personaalne siis assistent, mis on tema võimekus ja paari minutiga tegelikult nii-öelda sa saad nagu esmase versiooni kokku pandud. Ja see on ka seal ChatGPT-s või siis on just, see on ka ChatGPT kaudu. Okay. Just, et seal täitsa nii-öelda siis kõigile, kes on sellel nagu teinud oma selle kuu nagu tellimuse, on see võimalus seal nii-öelda kasutajaliidese kodu kätse saada. Okei, okay. No ma peaks ka seda, see kõlab loogiliselt või nagu mitte loogiliselt, vaid huvitavalt. Kas ta analüüsib, no eeldan, et ta analüüsib ka eestikeelset, mul on väga palju eestikeelset sisu on ja siis ta analüüsib eestikeelset ka. Ja. Just, ja võib panna ka sisu näiteks ka sehtmises erinevates keeltes nii-öelda, mis on nagu hästi vahva, et siis ta oskab seda sünteesida nagu, et ühte kokku. Ja noh, et see on üks nagu suurimaid võib-olla ka süksid ka muutusi, mida ma täna märkan sehtmises näiteks ka siis organisatsioonides, et kui aastaga tagasi selleks, et ala saada head nagu head ka tulemus, siis ei aiga vahel see nii-öelda antav suunis ehk ei aiga antav nagu sisend oli selline mitme A4 lehe pikkune. Kõik detailid, aspektid, kõik muu, siis nüüd nagu täna on võimalik selline nagu täpne suunis anda just kui
teadmiste pagasisse sellele sinu koolitatud ai siis abilisele ja saad paari lausega sellesama kvaliteedi ja samaga tulemuse, milleks sa pidid enne nii-öelda kirjutama väga pika suunise. Et see on nagu taaskordselt nagu nii suur arenguhüpe, mis nagu toob väga suure efektiivsuse kasvu ja ka tõusu. Ja siis üks näiteks sükkake lähenemine, mis siis tihti klientidega, kellega ma praegu koos ka töötan, on see, et me koolitame sellise assistendi ettevõtte kas mingile konkreetsele valdkonnale või nii-öelda ka tervele meeskonnale. Ehk selline just kui tekib uus meeskonnaliige, kes on nagu kogu äriinfoga kursis ja selle võrra nii-öelda iga tiimi liige saab nagu endale olulisi teemasid selle uue tiimi liikme ehk ai abilisega, saab nendest vestelda neid ja selle kaudu tuua enda töösse mingit uut väärtust. Nad kõlab ägedalt. Jah. See on nagu tõesti hästi põnev. Ja siis tegelikult nagu, kui sa küsid, et mis on niisugused kolm võib-olla nagu niisugust nagu head võimalust, mida kõik võiks teada, siis ma tahaks kolmandana tuua välja selline platform nimega Microsoft Copilot. Ja minu internetist otsimised varasemalt toimusid, noh, kasutades Googlit, ma kujutan, et suurel üldsusel, siis nagu täna umbes 9/10, kui ma varem oleks googeldanud, ma täna kasutan selleks Microsoft Copilotit. Ja selle väärtus on see, et ta on nagu seal siis all, on see sama nagu ChatGPT kõige võimekam ai tehnoloogia. See on seos, et kuna Microsoft on OpenAI, ChatGPT loojus nagu suur investor, et siis nad nii-öelda on nagu saanud seda tuua sinna ka enda tootesse, aga sellel Copilotil on nagu väga hea suutlikus internetis ringi käimiseks. On võimalik ka ChatGPT-ga, et sa ala paned talle mingi siis URL-i ja siis ta oskab sealt käia vaatamas infot, aga kui sul on nagu näiteks mingi sõike küsimus, et sa tahad nagu sõike sünteesitud vastust ala 10 allikast või 15 näiteks allikast, et siis kasutades Copilotit on nagu üks uus võimalus, mis on siin viimase paari kuuga nagu kätte saadavaks muutunud maailmale ja võrreldes nagu klassikalise googeldamisega, noh, tunduvalt mugavam, tunduvalt nagu kiirem ja annab tegelikult nagu tunduvalt kvaliteetsemat ka siis infot. Kõlab nagu tõesti väga palju muutusi, mitte ainult nii-öelda. Noh, et ongi taaskord jälle mitmel tasandil, ehk siis, et nagu kasutaja poole pealt, aga ka nii-öelda, noh, ma ei tea, Google poole pealt näiteks on, et nagu kõige tuleb kaasas käia ja kuidas nüüd nagu nende muutustega hakkama saada ja kuidas kogu see revolutsioon ka suures plaanis ettevõtete tasandil, nagu maailma ettevõtete tasandil enda kasuks pöörata ja selle revolutsiooniga kaasa minna. See on huvitav nende praegu näha sellist nagu suurtehnoloogia firmade omavahelist nagu konkureerimist. Et noh, ala, et kes on nagu kiiremini välja tulnud mingi oma selliste ai platformide või võimalustega. Ja näiteks Google on natuke nagu teistest maha jäänud. Ehk ütleme, tunnub, et sõike Google hiigel aeg on võibolla nagu möödumas. Ja näiteks nagu sarnaselt googeldamisele Microsoft Copilot on kõigilik tasuta. Ehk sa tegelikult saad nagu kasutada kõige võimsemat nagu ChatGPT tehnoloogiat, põhimõtteliselt sama, mida sa saad, kui sa teed omal kuutellimuse teatavate piirangutega, aga Copilotis on see kõigile saadaval täitsa ka tasuta. Aga kui ta tasuta, kus see nende profit siis tuleb? Tegu on nagu Microsoftiga, kellel on nagu väga palju ressursse ja noh, et nende jaoks ilmselt on suur väärtus see, et nii-öelda enda tehnoloogiasse tuua palju ka siis inimesi. Ehk selle kaudu tegelikult nii-öelda saada tagasi sidet ja sellega Copilotil on sõike kuupõhine ka nagu plaan, et sa saad ka selle eest nagu maksta ja siis see annab jälle üksid uusi võimalusi. Ja seal on nagu see, et kui inimesed kasutavad mingid näiteks Office siis äppe, noh, Excel ja Outlook ja PowerPoint, et siis Copilot nii-öelda käib nendes kõigides äppides ka kaasas. Ja siis täna on juba võimalik see Copilot nii-öelda enda valdkonnas või enda situatsioonile välja koolitada sarnases viisis, nagu me enne rääkisime, nagu ChatGPT-ga ai abilise loomisest. Ehk siis
tihti suuremates organisatsioonides, nad on nii selles nagu Microsofti seal ökosüsteemis ja see tõenäoliselt saab olema järgmine revolutsioon, et siis nagu see AI käib sinuga nendes teistes äppides nagu kaasas. Mm-hmm. Mitte sa ei pea temaga kuskil nagu enda aknast suhtlema. Mm-hmm. Mis teeb jälle kasutaja poole pealt oluliselt mugavamaks kogu selle kasutamise ja loomulikumaks ka on ju, et kui ta juba käib kaasas, siis mul on nagu oluliselt loomulikum seda asja kasutada ja. Kui see, et ma pean eraldi mingid aknaid avama ja eraldi kontosid tegema asju. Mm-hmm. Väga huvitav. Väga nagu huvitaval ajal elame on ju. Mm. Nagu väga suuri muutus ja minu mõelest ongi, et need, nagu sa ütlesid ka, et nüüd viimas, noh, et nüüd nagu hakkab kõik väga kiiresti muutuma, et ma tundub ka, et see kõik nagu see interneti ajastu ja siis see suur nagu arvutite ja telefonide nuti ajastu ja nüüd siis see tehisintellekti ajastu, et on kõik tegelikult jäänud väga lühikest ajaperioodi, kui nad kõik on nagu järjest siin tulnud, on ju. Ja kuidagi tundub, et ka siin kehtib võibolla see printsiip nii-öelda, et nagu kiire kohanemisvõime siis on nagu suureks abiks, et mm-hmm. nii-öelda endale siis luua sellist siis elu, nagu me soovime. Ja et kuna tundub, et need suured siis arengud, mida sa mainisid, on nagu sellised, et noh, neid ei saa enam tagasi pöörata. Mm-hmm. Et siis üks on ka sellise soe sõbralik soovitus, mis ma tihti inimestele annan, et nagu hüpata sellele AI-ga lainele pigem nagu varem kui hiljem. Mm-hmm. Et see ei ole kuhugi kadumas. Ja et pigem kui juba nagu samm-sammult hakata nagu tutvust need asjadega tegema, siis see nagu edasine õpikurv läheb tunduvalt ka sujuvamalt. Jah, et seda ei tasu loota, et tegemist on mingisuguse moe röögatusega, mis varsti läheb mööda. Et minu maailmas on see, kui mina kuulsin esimest korda ChatGPT nagu võimekusest üldse kogu sellest asjast eelmisest jaanuaris, kui ma olin Erik Edmiitsil külas seal Dominikaanis ja kui tema oli just nagu sukeldunud sellesse, nagu ta oli nii vaimus, seda päevad läbi ainult nagu tegi seal ja uuris ja siis ta nagu õhtutavast rääkis, mida ta kõike siis päeva jooksul nagu lugend ja uuris enda teinud on, on ja noh, see oli eelmise aasta jaanuaris ja siis ta oli nagu suhteliselt värskelt tulnud on ja et siuke ongi rafli poolteist aastat, et see asi kogu vaid hoogu, et ta ei lähe mitte kuhugi, ta ei kao mitte kuhugi ja meie enda elu on lihtsam, kui me hüppame sinna rajale on ja. Ja nii on. Ja. Ja selle kohta tehtud natuke ka nalja nii-öelda, et 10 aasta pärast me vaatame nagu tagasi nendele nagu tänastele siis AI-dele ja ka naerame, et noh, mm-hmm. ala meile hetkel tundub see kõige vau, aga noh, hetkel ongi, see tuli nagu mingis varasemast faasist, aga jah, et need, kuhu see kõik nagu liigub, on väga põnev. Ja noh, tegelikult mõeldes sellisega üleüldise sellise õnnelikuse või inimeste heaolu peale, et on täitsa nagu üks võimalik senaarium, mida räägitakse, et kui nii-öelda tulevad intelligentsed AI-d, noh, siin ees olevate kümnendite käigus, mm-hmm. ja et meil suureneb võimekus nii-öelda teha uut ka energiat nii-öelda nagu ilma piirideta, et noh, mm-hmm. palju teadust, mis täna sinna viitab ja uued lähendamised, et siis nagu üks võimalik senaarium on, tuleb siuke nii-öelda kõigile siis inimestele kuupõhine justkui ka palk nagu siis ühiskonna või riigi poolt. Mm-hmm. Ehk mingis mõttes siis nagu täiesti teistmoodi maailm, et kus nagu, kuna tehnoloogia on nii võimas, et ta suudab teha nagu suures mahus nagu meie eest nagu siukse palju ka tööd ära, et siis mis võimalusi see nagu võib luua, et kui kõik saavad niimoodi piisavalt igaku raha, et tegelikult oma põhivajadused katta siis ära ja siis tekibki noh, küsimus selles okei, et kui sa ei pea enam tegema tööd selleks, et saaksid elada, mis on see, mida sa siis teha soovid? Mida sa siis teeksid, on ju? Just. Mm. Ja. Mis on mulle täga mingi mõte, mis ma tahtsin öelda. Aa, et jaa. Ja siis mul tuli meelde, kui me räägime nagu inimsuhete tasandil, et on ju juba programmid, kus ongi nagu AI girlfriend, on ju? Või ma ei tea, kas boyfriend on ka, ma olen kuulnud girlfriend. Aga et igal, et ma saangi luua endale, et inimesed, kes on valelised,
loovadki endale, programmeerivad sinna ära mingi AI inimese on ju, ja see ongi nende nii-öelda kaaslane ja nad saavad oma suhtlemisvajaduse, nad saavad oma tähelepanu vajaduse, nad saavad selle siukse chatimise, siukse põnevuse, flirtimise, kõik asjad saavad sealt läbi chatipidi kätte. Ühelt poolt mulle tundub, et see on nagu no tore, selles mõttes, et nii palju on üksikuid ja kui nad saavad nagu, et kui need õnnetud hinged, okei, okay, üksik ole või nagu vallaline olegi, ei tähenda, et me oleme õnnetud hinged, aga et need, kes on nii-öelda võib-olla väga kaua, nagu, kes on õnnetud oma üksinduses või kes on õnnetud oma vallalisuse staatuses, et kui nemad saavad, et kui see piisavalt kaua õnnetu oleks selles vallalises staatuses, võib tekitada üks kibedust või kibestumist ja kui nad saavad nüüd mingisuguse leevenduse oma kibestumisele läbi selle chatsipidi, siis on ju ainult hea. See toob seda õnne just kui maailma juurde. Teiselt poolt on see ju, kui seal on väga suur ka ohukoht, et kui ma saan oma nii-öelda vajadused rahuldatud selle tehnoloogia kaudu, siis ma ei lähegi enam, ma ei tea, välja, on ta siis parki, peole, pubisse, kes kuhu on ju, siis ma ei lähegi sinna enam oma nii-öelda verbaalseid oskusi arendama või kasutama selleks, et omale päris kaaslast leida, sest et mu vajadused saavad rahuldatud või nagu piisavalt rahuldatud siis selle mingisuguse tehisintellekti kaudu. Mm. Ehk siis taaskord nagu mingi tööriist, millel on väga konkreetsed ja tugevad plussid ja samal ajal väga suured ohukohad on ju. Ja nii on, et see võib nagu justkui olla natuke ka libe tee nii-öelda, et kui siis need vajadused saavad nagu tehnoloogia või siis AI poolt loodud nagu kaaslase näol nagu täidetud. Minus on mingi siuke nagu usk ja lootus, et selline inimliku kontakti ja ühenduse nagu kvaliteet ei ole inimestes kuidagi kadumas nii-öelda, et see on nagu selline kiire siis asendus, aga et tõenäoliselt ma kujutan ette, et ta nagu neid kõige sügavamaid kohti, mis meis on tunda kellegagi sügavat ühendust, et nagu see tehnoloogia seda nagu veel ei paku. Ja et ta nagu lõpuni ikkagi ära ei asenda. Nii? Just. See on kusjuures üks hüpotees, mida ma olen kuulnud, et me nii-öelda tuleme väga sellises nagu, ma ei tea, ongi inimese kontaktilisest mingis koopajastust on ju. Nüüd on see suur tehnoloogia hüppe, et nüüd me lihtsalt lähme korraks teatud ajaks väga võib-olla natuke teise äärmusesse. Noh, pidades näiteks ilmas tehisintellektuaalset kaaslast on ju. Aga selleks, et jõuda siia keskele või siia tasakaalu, selleks me peame korraks pendeldama, et me peame korraks käima selles tehisintellekti äärmuses mõistmaks. Võib-olla me seal mitu aastat, aga siiski ühel hetkel me mõistame, et hei, on tore, aga nagu tuleme siia keskele. No? Mis ma tahan öelda, et ongi, et võib-olla mul on endal see usk ka siin hetkel, et isegi kui me korraks võib-olla hakkame üleväärtustama tehisintellekti võimekust ja alaväärtustama inimkontakti, siis ühel hetkel see, ma loodan, tasakaalustub, et me hakkame kasutama tehisintellekti võimalusi ja hakkame taaskord väärtustama seda päris inimkontakti nagu ägedust. Ja ma tõesti ka seda sama loodan. Mm. Et kuidagi nagu sellises olla kellegagi ühes ruumis suures kohalolus, et ükski tehnoloogia ei mul on tunne, ei paku meile sellist nagu kvaliteeti, kui sa oled teise siis inimesega ühes koos. Ja et kuidagi seal juures ma mõtlen, et kui on mingi situatsioon, kus see kontakt kätte saada või ei ole, et näiteks on nagu näiteid erinevates ka vanadekodudest, et kus ongi nagu üksikud inimesed nii-öelda ja neil võib-olla pole lähedasi ja siis on nüüd nagu siuksed eksperimentaalsed lähenemised, et ala siuksed nagu kas AI põhine selline, põhiselt nagu siuksed kassid ja koerad või päris nagu siuke AI ka töötav inimese moodiga robot. Ta veel ei opereeri nagu inimene, aga et need esmased tulemused näitavad, et okei, et nii-öelda parema variandi puudumisel
ta siiski inimestele nagu mingeid toob pigem leevendust või toob pigem positiivset tagasisidet, tugev toetust nagu pakub toetust, aga noh, see on erinev tunduvalt nagu olukorras, kui me räägime nagu noortest inimestest või noh, kellel tegelikult on võib-olla natuke teistmoodi situatsioon ja on nagu võimalus kontakti siis astuda rohkem. No igalul saab näha, kuidas see maailm meil siin nüüd muutuma hakkab ja mismoodi need arengud on, kui kiiresti see vastutus koos teadlikusega nendele võimalustele järgi jõuab ja kaasas käib loodetavasti paralleelselt või siis võib-olla natuke võiks isegi teadlikus ja vastutus enne tehnoloogia arengut tulla. Nii pidi pigem oleks võib-olla isegi veel parem. Aga igal juhul tasub erinevatel tööriistadel, võimalustel, uudistel ja arengutel silma peal hoida ja kui mina vähemalt soovitan küll, et kui mitte jaksata ise neid uudiseid ja infovoolus olla ja tarbida, siis kindlasti jälgida ja järgida neid, kes siis antud valdkonnas spetsialistid on. Üheks neist siis sina on ju. Ehk et kindlasti olla kursis sellega, kus sinu kohta lisainfot saab. Jaa, hea küsimus. Võib mind otsida siis nii sotsiaalmeedias ülesse. Instagramis on aktiivselt üha rohkem hakkan neid nagu parimad taktikaid siis avalikult ka jagama, mis ma nii-öelda ettevõtete koostöö käigus olen siis avastanud, et mis ei pole tegu haibiga, vaid millest on päriselt abi. Mm. Ja seda haip on nii palju, mis on 80%, sest AI maailmas on niisugune suur haip. Seda on tõesti palju. Mm. Ja siis ühtlasi kutsun nii-öelda inimesi otsima minuga veebilehte siis üles, panna Google otsingusse mu nimi või Microsoft Copilotisse. Ja seal ma nii-öelda olen nagu koondanud sellised parimad AI suunised, mida on kokku üle 200, mida saad kasutada selleks, et nagu teha paremat turundust, et endale saada head peegeldust ja ühtlasi siuke kolme videoga koolitus kõigile ka tasuta, et kuidas koolitada siis see personaalne AI siis abiline. Et see tundub mulle nagu hea starti platform siis nagu ka kõigile, et sinna suunda hakata liikuma, et endale sellised abilised luua, et need on need võimalused. Ja kindlasti on kõik need viited ja linkid ka podcasti juures olemas kirjelduses, kus iganes sa vaatad kas siis YouTube'ist või Spotify'st või SoundCloud'ist, nii et lihtsalt vaadata siia kirjeldust alla ja samamoodi saab need linkid ja viited kätte. Mulle meenub üks viide veel, selline programm, mis on Google ja Eestiga majandusministeeriumi koostöös, mille nimi on siis Õppi koos Google'iga. Ja nüüd tuleb neil selline siis AI fookusega siin eri ja need hakkavad aprilli lõpus ja mais ja terve aasta kestavad. Ja seal on nagu kolm koolitajat siis Eestis, kes AI teemade räägivad, üks kolmest olen ka mina, need koolitused kõigile ka kätte saadavad täitsa ka tasuta ja katavad nagu põnevaid siis erinevaid AI-ga seotud aspekte. Et kui otsida Õppi koos Google'iga, siis selle veebilehe leiab ja kindlasti seda kuulma ka siis uudistest ja ka muudest kohtadest, et tundub, et Google poolne pingutus käia selle lainega kaasas. Aga jah, et on võimalusi, et kõik, kellel vähegi tunneb asjakohane, siis ma soovitan nagu sellele laineharjale tulla. Suure pärane. Aitäh sulle, Kristo. Aitäh kutsumast ja aitäh meeldiva vestluse eest. Ja aitäh ka kõikidele kuulajatele ja vaatajatele. Loodan, et teilgi oli meeldiv ja huvitav vestlus ja saite palju huvitavad infot kas siis üles kirjutada või siis lihtsalt kõrva taha panna, et siis hiljem kasutusse võtta. Igal juhul, nagu Kristo ütles, tasub selle lainega kaasa minna. Aga Tali Õnnelikuse podcastis kohtume juba järgmises saates. Tšauka!